ndikulandireni masana ano. Ndakuyitanani choyambirira tiyambe ndikuthokozani chifukwa chakuti nthawi zonse tikapempha mupezeke mumapezeka. Lero ndi loweruka limene makhala kuti muli ndi zina zimene mukuchita, kotero kupezeka ndi nthawi kuti mubwere mudzakhale nafe ndi chinthu choti tikuyamikeni kwambiri. Tayitanizana chifukwa cha kungofuna kupitiliza mmene tagwirira limodzi ntchito kuyambira pa tsiku lija la pa 10 June limene inatigwera ngozi ija ya ndege. Ndi chifukwa cha mmene tinayendera kuyambira nthawi imene ija kuti tsiku lililonse timakhala limodzi tikufotokozera Amalawi kuti kodi tili pati ndipo tikutani. Timaona kuti izikhala zabwino kuti limodzi tipitilizebe kufotokozera Amalawi china chilichonse chikachitika chokhudza nkhani yomwe ipeza nkhaniyo sinafike kotsekedwa kwenikweni. Ripoti limene atanena president kuti papezeke kafukufuku oyima payekha, ndipo ripotilo lidzatulutsidwa kwa Amalawi. Ripoti limene Amalawinso amakhala kulidikirira. Tikudziwa ripotilo latuluka dzulo pa 30 August. Kukuyitana mmene takuyitana lero sipakhala chosiyana ndi zimene ripotiyo yanena, koma chimene tinafuna kuti iniyo ndine tipange limodzi ndi chani. Pozindikira kuti ripoti ija akuifunanso ndi Amalawi, ndipo Amalawi ameneyo alipo amakhala mu tawuni muno, alipo amakhala ku midzi. Amalawi ameneyo amemilidwa ndi aphungu awo. Ndedzulo tili ku nyumba ya malamulo timaona mapempho amene amabwera kuphatikiza pempho imene abwera kwa ineyo directly kunena zokuti nkhani ya ripoti tipangizo kuti aliyense amalembekezera ripotilo limpeze. Podziwa kuti aja amapanga zakafukufuku ananena kuti ripoti adzatulutsa kudzera pa tsamba lawo pa website yawo, ndipo apangadi zimenezo dzulo. Koma mukudziwa kuti Amalawi amene amatha kukhala ndi internet ndi Amalawi ochepa kwambiri. Tili ndi Amalawi ochepa amene ali pa internet, ndipo tili ndi Amalawi ochepa amene akhoza kutsatira zimenezi komanso mwina muchiyankhulo chimene chili pamenepopo. Ripotili analipanga muchiyankhulo cha Chijeremani, ndipo polibweretsa pa website pawo alimasulira kulika mu Chingerezi. Koma tikudziwa kuti titaphonyeka ndi kumva Chijeremani alipo amene samvanso ngakhale Chingerezi. Motero ndikupempheni kuti mmene ndikunena zokuti sindipereka cha chilendo chilichonse, koma ndinelo cholinga cha mkumanowo tinakhala kuti tili ndi kuthekera ifeyo ngati Ministry of Information amene nduna ofalitsa nkhani, tinakhala ndi kuthekera kokuti report manager Malawi aliyense adzionereka pa internet. Tinakangona zoti Amalawi kumudzi kumene muli pitani pa internet mukaone report. Kwa podzoti Malawi aliyense sizingathe kuti atero, mudatilemba ntchito yofalitsa nkhani, kufalitsa nkhanizo munjira imene aliyense akhoza kumva. Kotero ndakuyitana lero kuti mundithandize kufalitsa nkhani muchiyankhulo chimene aliyense atamve. Chimene tabwerera pano ndi chakuti ripoti ili limene tsopano talipitilizanso kulibweretsa muchichewa kuti ndingotenga nawo mpata kuti ndiwerenge ripoti limenelo muchichewa kuwerengera munthu wakumudzi, kuti potero tisasiye wina aliyense pa china chilichonse chimene chakhala chikuchitika komanso chikhale chikuchitika. Kotero mundilola nditenga kanthawi kuti ndiwerenge ripoti imene mwayiwerenga kale, koma ndiwerenga mchichewa. Tikamaliza mopanda kuyenda kwambiri mkatikati mwa ripoti ili, ndikulola nibe kuti mafunso amene tingafunsaneyo amene tingathe kuyankhani tiyankhe mmene timachitira nthawi zonse, kuti pakhala kuti funso ili sitingathe kuliyankha timalisiya. Koma ndikufuna munimvetsetse kwambiri kuti the reason for inviting you this afternoon
tikufuna inuyo ntchito imene tidagwira limodzi yofalitsa uthenga kwa Malawi tifalitsenso limodzi muchiyankhulo chimene Malawi aliyense akhoza kumva. Tsiku la ngozi pa 10 June 2024, malo Nkhalango ya Chikangawa ku Nkhata Bay. Mtundu wa ndege Dornier 228/202K. Opanga ndege General Atomics Aerotech Systems. Anthu okhudzidwa pa ngozi yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, anthu atatu ogwira ntchito mu ndege ndi anthu ena asanu. Zotsatira za ngozi iyi, ndege inawonongekeratu. Zochitika pa ngozi mwachidule. Pa ulendo wa ndege ya chisilikali nambala yake DO 228202K yomwe imachokera ku bwalo la ndege la Kamuzu ku Lilongwe kupita ku bwalo la ndege la Mzuzu. Ndegeyi inagwera mu Chikangawa pa nthawi yomwe kunali nyengo ya chifunga mderali. Boma la Malawi linapempha boma la Germany makamaka akatswiri azofufuza a German Federal Bureau of Aircraft Investigation BFU kuti abwere ku Malawi kuno kudzafufuza zomwe zidapangitsa kuti ndege igwe. Bungwe la BFU linathandizidwa pa ntchito iyi yakafukufuku iyi ndi katswiri mmodzi ochokera ku kampani imene apanga ndege. Boma la Malawi linasankha anthu ena atatu othandizira pa kafukufuku iyi omwe anali oyimira boma pa ntchitoyo komanso alangizi pa nkhani za ndege. Mbiri ya ndege. Malinga ndi ofalitsa uthenga pa bwalo la ndege la Mzuzu, oyendetsa ndegeyi anafika pa bwalo la ndege nthawi ya 6 koloko mmawa. Ndondomeko inali yakuti ndegeyi inyamuka kupita ku Lilongwe kukatenga yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi anthu ena asanu kupita nawo ku Mzuzu. Ndondomeko yonetsetsa kuti ndegeyi inasonyeza kuti ndegeyi inanyamuka pa bwalo la ndege la Mzuzu nthawi ya 4 minutes pa 7 mmawa kupita ku Lilongwe. Malinga ndi olondoloza ndege pa bwalo la ndege la Kamuzu analandira uthenga kuchokera kwa ofalitsa uthenga ku bwalo la ndege la Mzuzu kuti ndegeyi imayembekezeka kufika ku Lilongwe nthawi ya 29 minutes to 8 mmawa ndipo imembekezereka kutera pa bwalo la ndege la Kamuzu pa nthawi ya 7:48 mmawa. Amene amendesa ndegeyi pa tsikulo anapereka ripoti kuti ndegeyi yomwe inali ndi oyendetsa atatu inali ndi mafuta okwanira kuuluka mtunda wa maola awiri ndi theka. Izi ndi malingana ndi uthenga omwe anapereka olondoloza za ndege pa bwalo la ndege la Kamuzu. Malingana ndi oyang'anira akayendedwe ka ndege mlengalenga, wachiwiri kwa oyendetsa ndege anapereka ndondomeko mmene ndege iyendere kupita ku Mzuzu. Mkatikati mwa ndondomekoyi anaperekanso mulingo wa nthawi yofikira ndege pa bwalo la ndege la Mzuzu. Mu nthawi iyi oyendetsayo anapenekera mphindi 50 kapena mphindi makumi asanu kuti ndi zomwe atha kuyendera kukafika ku Mzuzu. Koma ngati pali zina zolepheretsa ndege itha kuyenda maola anayi idakali mlengalenga. Momwe nthawi imati 5 minutes past 9 othandizira ndegeyi anapereka uthenga kwa olondoloza ndege pa bwalo la ndege la Kamuzu kudzera pa phone ndikupempha kuti anyamuke ndipo injini inalira patatha mphindi zitatu. Malingana ndi olondoloza ndegeyo anapereka chilolezo kuti atha kunyamuka kumapita ku Mzuzu. Ndege inanyamuka nthawi ya 16 minutes past 9 mmawa. Ndi oyendetsa atatu komanso anthu asanu ndi mmodzi wa iwo anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Malinga ndi olondoloza ndege pa bwalo la Kamuzu ananena kuti ndegeyi inaoneka pa makina awo kuti inauluka pa mulingo wa 4,800 feet. Kenako ndegeyi inakholera kumanzere kulowera kumpoto kwa dziko lino. Olondoloza ndegeyi analandiranso chilolezo kuti auluke pa mulingo wokwana mapazi 7,000. Komanso ndondomeko yakaulutsidwe ka ndege inaonetsa kuti momwe nthawi imati 23 minutes past 9 ndege imathamanga pa mulingo wa mapazi 7,300.
Patatha mphindi imodzi ndege inapitilira muyezo oti itha kulondolezedwa. Oyendetsa ndegeyi anauza olondoloza ndege kuti ndegeyi ifika poonedwanso nthawi ya 28 minutes to 10 ndi mulingo kuti atha kufika pa bwalo la ndege ya Mzuzu nthawi ya 5 minutes past 10 mmawa. Olondoloza ndege pa bwalo la Kamuzu anapereka uthengawo kudzera pa foni kwa ofalitsa uthenga wa pa bwalo la ndege la Mzuzu. Pa nthawi ya 9:30 olondoloza za ndege adawauza oyendetsa ndege kuti asinthe mayendedwe ake kuti akhale pa mpweya wa 118.1 MHz chifukwa chakuti panalibe kulumikizana pakati pa oyendetsa ndege ndi olondoloza ndege komanso simaoneka pa makina awo owunikira ndege. Malinga ndi ndondomeko yakaulutsidwe ndegeyi imauluka moloza kumpoto pa nthawi ya 28 minutes to 10. Pamene nthawi imati 10 minutes to 10 ndege inaonekera kumpoto chakumanzere kwa mudzi wa Fumbaowa ndipo inasiya kulowera komwe imayenera kupita ndipo inakhotera chakumanzere. Pakati pa 8 minutes to 10 ndi 16 minutes past 10 ndege inaenda mozungulira zedi komanso kusintha molowera kumanja komanso kumanzere. Mwachitsanzo pamene nthawi imati 5 minutes to 10 ndege inakwera mmwamba kufika pa mulingo wa mapazi 8100 mkudzayamba kutsika kufika pa mafiti 185 mapazi 185 nthawi ili 9 minutes past 10 mmamawa. Kutsatira kusokonezeka kumeneko ndege inagwa pa nthawi ya 16 minutes past 10 mmawa. Patsikuli ku bwalo la Mzuzu komwe ndege imayenera kulowera kunali mphepo komanso chifunga. Anthu onse asanu ndi anayi omwe anali mu ndegeyi anatisiya ndipo ndegeyi inaonongeka. Panachitika kusakasaka kwa tsiku limodzi malo angozi anapezeka. Ofalitsa mauthenga pa bwalo la ndege la Mzuzu ananena kuti pa tsikuli pa bwaloli panali nyengo yoyipa ndipo nyengoyi inapitilira kuvutabe. Mayina ndi maudindo aowulutsa ndege. Colonel Owen Sambalopa azaka 54 zakubadwa anali ndi chiphaso chowulutsira ndege chomwe anatenga ku Civil Aviation Authority ya dziko la South Africa. Ndipo analinso ndi chiphaso chowulutsira ndege za nkhondo kuchokera ku nthambi ya asilikali owulutsa ndege za dziko la Malawi. Chiphaso chimene anali nacho chimawayenereza kuwulutsa ndege ngati zimenezi. Iwo ananduka daulo owulutsa ndegeyi ndipo anatawulutsa ndege kwa maola okwana 2367 ndipo kwa maola okwana 2006 anatayendetsa ndegeyi mu masiku 90. Mu masiku 90 iwo anatawulutsa ndegeyi maola 24 ndipo mphindi 40 ndipo masiku 24 anawulutsa ndege kwa maola okwana awiri ndi mphindi 40. Othandizira kuwulutsa ndege Major Florence Selemani azaka 44 zakubadwa anali ndi chiphaso chowulutsira ndege chomwe anachitenga ku Civil Aviation Authority ya dziko la South Africa ndipo analinso ndi chiphaso chowulutsira ndege za nkhondo kuchokera ku nthambi ya asilikali owulutsa ndege a dziko la Malawi. Iwowa ananduka daulo owulutsa ndege imeneyi ndipo anatawulutsa ndege maola okwana 722. Mwa maola amenewa maola okwana 472 anatawulutsa ndegeyi. Mwa masiku 90 anawulutsa ndege 23 anawulutsa ndegeyi mphindi 23 mwa mphindi ndi maola 23 ndi mphindi 50. Pa masiku 24 anawulutsa ndege maola okwana awiri ndi mphindi 40. Okonza ndege Major Wallace Adini azaka 43 zakubadwa. Iwo ntchito yawo inali kuthandizira kuonetsetsa kuti ndege ili bwino nthawi zonse. Zokhudza ndegeyi. Dzina la ndegeyi inali Donia 228202K ya mainjini awiri omwe amathandizira kuti ziyenda bwino nthawi zonse.
Ndege inapangidwa mu chaka cha 1987 ndi kampani yotchedwa General Atomics Aerotech Systems ndipo imalemera 6,200 kilograms. Ndege inali ndi chiphaso chowulukira cha boma la Malawi ndipo imaulutsidwa ndi asilikali owulutsa ndege za nkhondo. Mulingo wa mafuta pa tsikuli. Ndege isananyamuke kupita ku Mzuzu inapatsidwa mulingo wa mafuta okwana malita 483 pa bwalo la ndege la Kamuzu. Momwe nyengo inalili malo ozungulira pomwe panachitika ngozi. Bungwe la BFU la ku Germany lomwe limafufuza za ngozi linapempha bungwe loona za nyengo la ku Germany kuti lithandize kuunikira ndi kupereka chithunzithunzi cha mmene nyengo inalili pa tsikulo, koma bungweli silinapereke ripoti yake pa nthawi yomwe lisanapereke ripoti yake pa nthawi imene ripoti iyi imatulutsidwa. Mauthenga olumikizitsana mu ndege. Mauthenga olumikizitsana pakati pa owulutsa ndege ndi olondoloza mmene ndege zimaulukira ku bwalo la ndege la Kamuzu sanajambulidwe. Mauthenga pakati pa owulutsa ndege ndi makina akaulukidwe ka ndegeyi nawonso sanajambulidwe. Chojambulira mawu mu ndege. Ndegeyi inapezeka kuti inalibe makina ojambulira mawu okambidwa ndi owulutsa ndege, komanso inalibe makina ojambulira zakaulukidwe ka ndege. Oyang'anira za ndege ku Lilongwe analibe zojambulira za mu ndegeyi pa tsiku la ngozi. Mmene ndege inanongekera kutsatira ngozi. Patatha tsiku limodzi chitikire ngozi, anthu osaka ndege ndi kufuna kupulumutsa anthu anapeza matope a anthu omwe anali mu ndegeyi. Pamalo a ngozi, zidutswa za ndegeyi zinasunthidwa ndipo malo a ngoziwa anatetezedwa kufikira anthu ofufuza za ngozi atafika pamalowa. Ngozi inachitika mu nkhalango ya Chikangawa, boma la Nkhatabe, pa mtunda utalika makilomita 34 kumwera chakumvuma kwa bwalo la ndege komwe ndegeyi imakatera. Ndegeyi inakagwera muphirimo pamalo omwe ndi otalika mamita 1.940 kapena mapazi 6,365 pa mtunda wa makilomita awiri kuchokera mu msewu wa M1. Komanso ndegeyi inagwa pa mtunda otalika mamita 700 chakumwera komwe anthu amakhala. Phiko la ndege la kumanja linawomba mtengo pomwe imauluka pa mtunda wa mamita 4.5 kuchoka pansi. Kutsatira kugwaku, zidutswa za ndegeyi makamaka za kuchipinda kwa oyendetsa ndegeyi zinamwazikana ndipo injini ya ndegeyi zonse zinawonongeka. Malipoti amene anthu anavulala. Bungwe la BFU linapatsidwa malipoti azotsatira zopima matupi a anthu asanu ndi atatu mwa anthu asanu ndi anayi omwe anali mu ndegeyi kuti zithandizire kafukufuku wa ngozi. Zotsatira zopima matupiwa zinaonetsa kuti anthu anayi mu ndegeyi anavulala kwambiri m'malo osiyanasiyana komwe ndegeyi inagwa. Anthuwa anavulala kwambiri m'mutu, makosi, manja, komanso miyendo ndi ziuno. Moto pamalo a ngozi. Itachitika ngozi panalibe moto uliwonse omwe unabuka pamene ndegeyi imauluka ndi pamene inagwa. Mwayi opulumuka. Ofalitsa uthenga wa bwalo la ndege la Mzuzu atasiya kulumikizana ndi anthu a mu ndegeyi anayimbira foni ku bwalo la ndege la Kamuzu, zomwe iwonso anayankha kuti panalibenso kulumikizana ndi ndegeyi. Olondoloza ndege anayesera kulumikizana ndi anthu a mu ndegeyi koma analephera kulumikizana nawo. Mwayichi analankhulana ndi owulutsa ndege zina kuti ayesere kulumikizana ndi ndegeyi koma izi sizinaphule kanthu. Pamene nthawi imati 29 minutes to 12 ku bwalo la ndege la Kamuzu, opulumutsa anthu anauzidwa za ndege yosowayi. Mabwalo a ndege amayiko ozungulira komanso ena mdziko muno anafunsidwa ngati ndegeyi inatera kumeneko. Momwe nthawi imafika 2:30
anthu ofufuza ndegeyi ochokera ku bwalo la ndege la Mzuzu ndi ena ochokera ku Kwendeni anafika kuti adzafufuze za ndege yosowayi. Patapita kanthawi mboni zina zinabwera ndi mauthenga kudzanena za kugwa kwa ndegeyi, ndipo anthu ofufuza za ndegeyi anatumizidwa kumeneko. Malingana ndi apolisi ndi ripoti la Rescue Coordination Center RCC, kufufuzaku kunali kovuta chifukwa cha mmene nyengo inalili pa tsikuli. Ogwira ntchito ku RCC anafunsa Aeronautical Rescue Coordination Center ARCC ku Johannesburg ku South Africa kuti awathandize kupeza ndegeyi. Tsiku lotsatira ndege zochokera ku Zambia, ndege imodzi ya nkhondo ya ku America ndi ndege zing'ono zojambulira kapena ma drone ndi ena othandizira kafukufuku anafika kumaloko. Pomwe nthawi imati 10 koloko mmawa, anthu ofufuza ndegeyi anapeza malo omwe ngozi inachitikira. Ngozi isanachitike pa 9 June 2024, owulutsa ndegeyi anapita nayo ndegeyi ku Zomba Airbase nthawi ya masana. Kenako analandira uthenga kuti akanyamule thupi la maliro awina amene anali olemekezeka kuchokera ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Atakasiya maliro ku Mzuzu, madzulo owulutsa ndege analandira uthenga kuti abwerere ku Lilongwe kukanyamula mwana wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kuti apite nawo ku maliro a ku Mzuzuwo. Kuunika mauthenga a foni zam'manja. Chifukwa cha kusowa kwa ndegeyi pa makina olondoloza za ndege, ofufuza aku Germany anapempha makampani amafoni zam'manja kuti apereke mauthenga amafoni omwe anthu omwe anali mu ndegeyi amagwiritsa ntchito. Mauthenga awo anaperekedwa ndipo anaonetsa kuti mafoni anayi anthu atatu anali oyatsa pa nthawi ya ngozi. Zoyenera kuchita. Pa nthawi yotulutsa ripoti ili bungwe la BFU linapereka zoyenera kuchita izi. Unduna wa zachitetezo uonetsetse kuti ndege zonyamula anthu zili ndi zoyenereza kuti zizitha kupezeka pa nthawi ya ngozi. Unduna wa zamtengatenga uonetsetse kuti mauthenga apa wireless ndi ya ndege akupezeka kwa onse oyendetsa ndege. Nthambi ya boma yoona za ndege ionetsetse kuti makina amu ndege olumikizana akugwira ntchito. Ripoti ili muchananenera kale linatuluka mu chiyankhulo cha Germany, ndipo iwo wa Germanywo anamasulira kubwera mu Chingerezi. Kunoko tamasuliranso kubwera mu Chichewa. Tsono nkutheka kuti Chichewacho pena chimatha kumasulidwa mwa mtundu wina ndi kutanthauza chinthu china. Chichewa chimene tamasulira ife yochi mwa njira ina iliyonse tanthauzo lake ndi la mmene lili ripoti la original. Ndiye kuti aliyense mmene angamasulire kuona chichewa chikumveka mwa mtundu wina, koma adzoti position yathu ngati unduna wa zofalitsa nkhani timamasulira kuti zimveke mmene zikumvekera mu ripoti ya Chingerezi. Kotero tikukana kuti wina anene kuti koma mu Chichewa anena zakuti zotsutsana ndi ripoti ya Chingerezi. Ripoti litangoyesera kika mu Chichewamo kuti Malawi na aliyense amve nawo mungameti machitira za maripoti za nkhani yonseyi mbuyo koma tanthauzo lake ndi la mmene lili ripoti la mu Chingerezi lija. Tikafika hapo ndikuthokozeni chifukwa chakuti mwatithandizira kapena mupitiliza kutithandizira kuti uthenga uwu upite kwa Malawi amene amamvera wireless. Tikudziwa kuti anzathu olemba a print ndiye kuti mwina izizi sizinawapatse source ya mawa, chifukwa chakuti source yawo it remains nkhani imene ili pa masamba paja panchezo. Chifukwa ndabwereza kuti mwadzatithandiza kupereka uthengawo mu chiyankhulo chimene chingamveke bwino. Komabe ngati pali mafunso amene ndikhonza kuwatenga ndikubwereza ndikhonza kuwatenga chifukwa chakuti ndiyesetsa kukhala osamalitsa pa mafunso amene ndingatenge. Pali funso ngati? Chabwe. Joseph Aziz Capital Radio. Apa ma recommendations amene aperekedwa
kuoma kumakhapo basi kukambirana kale kuti muone kuti zikhala bwanji kupita mtsogolo komanso press briefing ena mbuyo zitangochitika kozija chifukwa choti zinthuzo zinkabudza asilikali mwanyonjo pankabweranso aku MDF kumachalisira kufotokozera panalibe chotakhoza kufotokozerapo pankhani imeneyi ulendo uto Tampezisa mene mwani itathauzidira ripoti imeneyi ndimafuna ndingofunsa kuti patathauzidweka ripoti mwalitathauzira nokha ngati boma kapena munachita engage a independent kuti akuthandizeni kutanthauzira potengera ndi the technicalities mu ripoti imeneyi. Ndafunsa izi chifukwa chonena kuti mwina pali mawu ena mwina sanatanthauzidwe word by word ndeni mangofuna mwina tipange nawo appreciate kuti potanthauzirapo ndondomeko yake inali yotani. Funso lachiwiri, ripoti ili akunena kuti ndiloyamba ngati interim report koma mwina timafuna timve position ya boma potengera zimene zayankhulidwa mu ripoti ino ngakhale kuti ndiloyambirira kwamba zinthu zina zimene zapangidwa highlight. Mwina timafuna tingomva kuti position yanu ngati boma ndi mmene ripoti itatulukira position yanu ndiyotani. Lomaliza anzathu MDF nawso ankapanga investigations awa independent masosoka mapanga delegation so malawi kuno and mukukumbukira kwanga tinauzidwa kuti maripoti enawo mwina azatuka mwina tioneka likasabwera akasapanga kaelelisa kuchiomaniro sikudziwa kuti mwina maripoti enawo adikira comprehensive report la akuchiomaniro kapena tiyembekezere kuti mwina akatenso ali na MDF nawo maripoti amene anapanga mwina atakupangidwa public. So mwambia ndona ebandi utoni mafuraboza nchichewa ibe mabe kuti muna mafusanga wiwa atakale mchigeti sampani miles many mafuraboza inoyo. By now we know from the report that the plane marked some equipment that have actually helped in the investigation process and indeed in the second operation. This is a plane that the president perhaps has used more than anybody. I know when he goes to Mangochi, he has used this plane. If not mistaken, I know the Zimbabwean president when he came Mnangagwa going to Mangochi, he may have used the same plane, the plane that had some equipment. What is the feeling in the executive arm of government when you look at a plane that was flying the president but lacking in certain aspects? Do you feel like you risked even the president's life in flying in this particular plane? The second question is on the president's statement. I think this was made on the 10th, and I quote, however, upon arrival in Zuzu, the pilot was unable to land the plane due to poor visibility occasioned by bad weather, and aviation authorities advised the aircraft to return to Lilongwe. But the authorities soon lost contact with the aircraft. I think the report that we have read from Germany is almost silent on what may have brought the plane down. What informed the opinion of the president on issues of poor visibility occasioned by bad weather? And then maybe just commented what he said, MDF, when I was talking with the commander 2-3 days ago,
he said they submitted their report to necessary authorities. And in one of your briefings, Honorable Minister, alongside the MDF commander, your commander said once they have done their investigation, they'll submit the report to relevant government offices that will decide to release to the public or not. In the MDF report, which the commander said was submitted to necessary authorities by end of July, was cause of the crash established. Thank you. ndimafuna ndadziwa kuti mbuyomu ngozi itachitika panali mabungwe komanso anthu osiyanasiyana amene anapempha kuti pakhale kafukufuku wapadera kupatula mwina amene boma ingapezeke zoti lakhazikitsa ngati imene zachitikira sinthu zonse kuti mwina mapempho amene aja ngati boma mwaunikira motani tiyembekezere una zoti pakhalabe kafukufuku wina wapadera kapena akhala tikhati kudikira mwina ripoti imene langotuka kumene zikomo. All right. Zulu kwambiri. Joseph Mazizi chokera ku Capital FM munafunsa kuti kodi titani ndi ma recommendations amene aperekedwa kapena zoti zofuna kuchita zimene zatchulidwa. Nzachidziwikire kuti ngozi ikachitika ndiye kuti pakalozeka china chimene chikuoneka ngati nchofuna kuchita kuti mukhoza kupewa ngozi zina chofunika kuchita chimakhala kuchita zimenezozo. Ndiye chifukwa chakuti atchulidwa ma responsible officers amene akupemphedwa kuchita zinthu zina ndi zina mmenemo. Tikukhulupirira kuti chikhoza kukhala chinthu chopanda nzeru kuti maofisi amene atchulidwawo asapange zinthu zofuna kupewera ngozi ina. Kutere kumene zinachitikira zimene zija kwa wina aliyense kuganiza kwathu kwine umakhala kuti tingapange chani kuti sidzapangenso tisadzaonekenso mu ngozi yotere ngati imeneyi. Funso lachiwiri mumatero kuti timakhala nawo a MDF tikamachita ma press briefing ngati awawo. Kodi sanena kuti abwere kuti adzakhale nawo pa press briefing ino. Mukakumbukira timakhala nawo nthawi zina koma nthawi zina sitimakhala nawo. Ifeyo ngati unduna wazofalitsa nkhani kwathu nkufalitsa nkhani. Kwathu sikufotokozera zochitikazo zimene zili technical ngati tisanapatsidwe zofotokozerazo. Kuti mukadzati mva tikuyankhula za technical zija zimakhala kuti nafenso tinakafatsa nawo nkuwafunsa kodi ichi chimatani ichi chimatani chifukwa chakuti sitingadziwe zonsezo. Kotero lero lino ndinafotokoza poyambirira kubwera konse kumene tabwera pano ku unduna wazofalitsa nkhani tikufuna kuti uthenga umene munthu wina wopanda internet alibe amene sanathe kuyiona munthu wakumudzi alibe mwina amangomvera pa wireless mutithandize kuti uthenga omweyo ungopita kwa munthuyo. Tinakhala ndi kuthekera tinakangoti uthenga umene uja upangidwe anakhala ndi njira ina yowikira uthenga ukawika pa audio ya chiyankhulo chathu unakangopitanso chimodzimodzi koma tinati bwere kuti tikhoza ife kugwira ntchito yongomasulira uthengawo. Bwana Aubi kuchokera ku ZBS munafunsa kuti kodi kumasulira uthenga umeneyo munamasulira nokha ku unduna kapena kuti munapeza soyena kuti akuthandizeni. Mudziko munomo kwawo ku masula mauthenga kuyika mudziyankhulo zosiyanasiyana. Unduna umene umayang'ana zimenezo ndi unowo. Kutere ku pansi pa unduna uno pali inu olemba ndi kuulutsa nkhani amene mumalemba nkhani mchingerezi mumayilemba muchichewa mumayilemba muchitumbuka nkhaniyo ili yomweyo. Mumazichita zimenezo ku nyumba zoulutsa nkhani koma kholo lanu ndi kunoko. Kusonyeza kuti ku kholo lanuko ndiye kuchimake kuti kukhoza kumasulira nkhani na iliyonse kudzera m'maofisi amene munawakhazikitsa kale pa unduna wazofalitsa nkhani. Muchikhazikitso cha Ministry of Information madera amenewo alipo okuti amakhala tsiku lilonse kugwira ntchito imeneyo. Koma podziwa kuti ichi ndi chiyankhulo chimene aliyense akhoza kuchiponya mosiyana ndi wina
akhoza kuchimveranso mwa mtundu wina. Ndichifukwa ndinayankhulira kumapeto kuja kuti nkutheka kuti mwina chichewacho wina achimva mwa mtundu wina, chifukwa kuti mawu a chichewa omwewa muchiyankhulo china kumalawi komwe kuna amatanthauza chinthu china. Kotero ifeyo tikunena kuti nkhale tagwiritsa ntchito mawu awa, koma chimene tikutanthauza ndi mmene lilili ripoti lija la muchingerezi limene aponya aini yake pa website pawo. Limene nawonso anena kuti popeza ripoti nali la mu Germany tatanthauzira mu chingerezi, nkutheka pena chingerezi chathunso chaphonya pena, koma ripoti liwerengedwe ngati limene lili ripoti la original la mu Germany. Kotero ichi lamasulidwa kudzera mu nthambi za boma zimene zimagwira ntchito yopereka mauthenga. Mmene yabwera ripoti imene imetu ndi interim, kodi position ya boma ndi yotani? Izi tikuchilandira ngati interim chomwecho, maso athu ngomayembekezerabe kuti report ya final, a comprehensive one, ibwera. Ikabwera report ya comprehensive tukhulupirira kuti idzatchula zonse, komanso nkufika potchula ma recommendations kuti kodi zimene mungapange ngati kubomako ndi zotani. Ifeyo tidzalangizika ndi chimene ripoti ingatipatse. Kodi ma report ena a Civil Aviation Authority komanso MDF alipo? Anduna a transport zo anayankhulapo parliament kunena kuti maripoti amenewo mwina sanafike ponena zokuti tiwatulutse kapena kuti afike kuma ofisi onse amene kuti afike. Zokuti ripoti iyi inatuluka ine I don't have any information on that, koma ndikukhulupirira, this is me, ndikukhulupirira kuti otenga pachoona chenicheni chimene Malawi amayembekezera poyamba ndi ripoti imene ingachokere kwa ofufuza amene tawapempha limodzi kuti awa akhale oyima paokha. Tiwapempha president apeze akafukufuku amene angapange investigation yoyima payokha. Tikudziwa kuti IMDF ndi amene ali aini yake andege, ndipo tikukhulupirira kuti inakati yatuluka ripoti ya IMDF lero munthu bakhoza kukhala ndi nkhani zokuti achakuticho mwina mwaphimbira chifukwa chakuti ndege inali yanu. Aviation a Civil Aviation bakhoza kukhala sokuti apa kuti mwina mwaphimbira chifukwa chakuti mumayendetsa zinthuzo ndi inuyo, koma amene angapezekepo wina kuti akafunsa mafunso ku MDF kwa aini yake andege, akafunsa mafunso ku Civil Aviation imene anachitira awa kuti anapita ku mabwalo onsewa komanso kwawo kwa ndegeko, ameneyo ndi amene akhoza kubweretsa ripoti imene Malawi akhoza zoti koma titamva za ripoti iyi. Ndiye padakali pano tiyeni tigwiritse ntchito ripoti imene yabwerayi. The plane lacked some equipment. I'm now recalling the question that was raised by Mr. Suzo Jitete. You say that the plane lacked some equipment, and probably this equipment should have could have the possibility of helping raising the survival rate, and you're asking if this has not been putting the president's life at risk. Mwanenapo kuti a president chakwera anaendera ndege imene ichi chaka chinocho kwa nthawi zambiri, kodi pomalola kuti president wa dziko adziyendera ndege imene ndi zipangizo zooneka kuti nzoonongeka, sitimayika moyo wa president wa dziko pa chiopsezo? Kapena titi moyo wa president yo sumakhala pa chiopsezo? Ndiyankha motengera ndi kuti ripoti iyi yakambapo za zinthu zina zoperewera. Pokhala ndi zinthu zoperewerazo nkukhale kuti sanatchule chimene chachititsa kuti ndegeyo igwe, kwa pokhala nchinthu choperewera chilichonse poyenda mulendo wa pandege, nkhalo wa pansewu kuyenda ndi zinthu zina zoperewera, ndiye kuti ndithu mmakhala kuti muyika miyoyo pa chiopsezo. Kotero ndege imeneja ngati inali ndi zina zoperewera zimene zikhoza kupangitsa kuti ndege igwe, ndiye kuti imayika moyo wa president pa chiopsezo, moyo wa wina aliyense amene amayendera ndege imeneyo pa chiopsezo. Monga mukudziwa kuti ndegeyo amayendera sa president okhawo, amayendera a president yo, amayendera anthu ogwira ntchito ku MDF, amayendera anthu ena ochokera maiko ena akabwera mdziko muno, komanso tsiku la pa 9 lija
nkuti atayenderanso anthu ena kunyamula maliro kupita nawo Nkhatabe. Ndiye kuti ngati zimene zikutchulidwa zimene zoperewerazi zikhoza kuyika kuti zikhoza kuyika pa chiopsezo ndege kuti ikhoza kugwa, ndiye kuti anthu onse amene amagwiritsa ntchito ndege imeneyi amakhala kuti ali pa chiopsezo. Statement imene ananena president yonena kuti kumaloko kunali kusaoneka bwinobwino ndipo zikhoza kutheka kuti zinapangitsa kuti ndege igwe, koma umu sanafotokozere chenicheni chogwetsa ndege mu ripoti imu. Ndiye pano tinabwera kudzamasulira ripoti iyi, koma mu ripoti imu tamvamo akufotokoza zokuti owulutsa nkhani zakubwaloko ananena ndipo yatchulidwa kawiri kunena zokuti kumaloko kunali nyengo yosaoneka bwino, visibility kapena kuti kuoneka kwa background kunali kovuta. Nde kuyankha kwathu malinga ndi kumasulira kwa ripoti ilero tiyankhula zimene zili mu ripoti motero. Mu ripoti ya MDF kodi anakambapo chimene chinapangitsa kuti ngozi ichitike. Ripoti imene tikuyembekezera kwambiri tonsefe ndi kotero kuti lero ndiyankhulira pa ripoti imene yatulukayi. Bwana Kachere ku Munthu FM, kodi kafukufuku wina amene anapemphedwa kuti achitikabe limenelo likhalebe pempho mpaka lero, koma kutengera zakuti tikufuna kafukufuku wachogwetsa ndege choyambirira ndipo kuti tipeze zimenezo pafunika anthu amene ndi ukadaulo. Anthu ameneyo nkumaphatikizapo amene amaona kale za kafukufuku wakugwa kwa ndege, komanso anthu amene anapanga ndege amene ndi tekinoloji ya ndegeyo. Tikukhulupirira kuti kubwera kwa anthu awawa natithandiza mmene akuchitiramu atatipatsa report ya detailed yophatikiza chimene chinapangitsa kuti ndegeyo igwe. Ndikukhulupirira Malawi akhoza nazo kuti nkhani imene timafuna ya independent timu yopanga investigate yoyima pa yokha tikukhulupirira ikhoza kuyankhanso mafunso onsewo. Koma ponena izi sindikutayira pambali pempho limene anthu anapereka lokuti patakhala kafukufuku wapadera, koma lero natero ndiyankhule pa report imene yatuluka dzulo ku BFU. Ndikuthokozeni kwambiri. Oh, okay. Okay. Ndabonga kuti mafotokozani motika professor nafotokoza president kuti ndege itanthauza kuti imayika pa chiopsezo wina aliyense amene ayigwiritsa ntchito, and president ndi mmodzi amene ayigwiritsa ntchito ndege imeneyi kwambiri. Pano azindikira kuti ndege inayi ndizoperewera ndiye mutani. There is an accountability question that people are asking publicly. Who takes the responsibility for what they think sort of negligence? I mean, the president flying in a plane that is not so fit to fly such a high profile person. Thank you. Ndanenapo ndipo zimene zindikujibwereza kunena zakuti ngati zimene akuti zinasowa mu ndegemo zikhoza kuthekadi kuti zikhoza kugwetsa ndege, kutere kuti kunena izi chifukwa choti zimene zinasowa mu ndegemo sindikudziwa ine, sindiulutsa ndege, sindikudziwa ngati zingagwetse ndege. Koma ngati akuti zimene zinasowazo zimagwetsa ndege, ndiye kuti aliyense amene akukwera ndegeyo ali pa chiopsezo. Ngati akuti galimoto imene ikuyenda ndi maboti amateyala okwana imayenda ndi 4 koma ikuyenda ndi boti imodzi pa teyala yake ikuyenda ndi nati imodzi, ndipo natiyo ikasupuka galimoto imatha kugwa nkuononga miyoyo ya anthu, ndiye kuti aliyense amene akukwera galimoto imeneyo akuyika moyo wake pa chiopsezo. Koma ngati amene amayendetsa ndege pamene aini yake a ndege alandira ripoti nawonso anapanga kafukufuku wawo, amene angadziwe ngati ndege inaliyoyika anthu pa chiopsezo angadziwe ndiwo. Kotero kuti nkhani ya responsibility, kuti kodi amene angatenge responsibility ndi ndani, zimenezo si zimene ripoti iyi yatiuza, komanso si zimene ifeyo pano ngati unduna wanu wazofalitsa nkhani wabwera kudzayankha. Tikudziwa kuti pomaliza pa ripoti iyi aperekapo zofunika kuchita. Tikukhulupiriranso kuti pomaliza pa ripoti yeniyeniyo adzakambanso zofunika kuchita, koma nkhani yokuti walakwa ndani achitidwe chiyani nangowerenga pena ndikhope ndi mu ripoti yomweyi amanena kuti cholinga sichoti tukaloza wina cha. I have missed that page, koma if you read it I think inakamauza mtundu umeneyo kumapeto kujen. Yeah, so ineyo sindiyankhula za zimene zisali pa ripoti iyi yayi. Mokuti nkhani imene ya responsibility yakuti ndege chinali chitrap sindinanene.
Can you take the same in English? The final question. Which was I I agree with am not saying my equipment item, reporting to be very fair. The report hasn't said those missing equipments would actually crash the plane. exactly. But it's saying, for example, ELT, Komaso Kambaza, cockpit voice recorder, zikanachandizira kafukufuku. Komaso kuti the other one, I think the emergency whatever locator, zimachandizira kuti mupeze machamba whenever ndege jasowa. President amaenda ndege umwe. Randa uzakuti chira chika china chake, you would want to track the president very quickly. Just what is the feeling now? How does the president feel? No, How is government? at the moment, we are not going to talk about feelings. We are going to talk about facts as presented in the report. Yes. And what the report is presenting is telling us what is missing, what was not there, what sort of equipment was not there on the plane, what that kind of equipment would have done had it been on the plane. That one, the report is not telling us, or is not informing us technically, or we are not able to interpret that as lay persons. So we are not going to try to speak much to the report, other than presenting verbatim what the report has presented. And to talk of the risk that any kind of equipment or any kind of flying or mobility equipment that is missing, the risk that it would have put on those that were using that piece of equipment, that one will not be for lay people like myself to comment on, because I cannot tell of the risk that a thing puts on people when I do not know how that thing operates. So this is an aircraft. How it works, we don't know. Or where it becomes risky, we do not know. But we confirm that, yes, the president was using the same machine. I think he has used it more times than anybody else. And we will just wait for the final report, and then those that are technically competent will be able to speak to the report. We were here today to present a vernacular version that has been attempted to be an attempt has been made to translate into vernacular for people to have an understanding of what the report is all about. So I was only talking to the report.